Witaj też. Dzisiaj prawie niedziela rano i ja idę ze swoim bratem na grzebę. Ja jem prawie w swoich kawlach. I witaj, jak gwiazda idzie na grzebę, to Isa musi łeblec i widzę, tutaj jem taką wymalowaną, no jem bluzę, do bluzy też mam coś na łeb. Ostatnio ta kubiałka mi rzekła, że ja nie was, że kasiepską influencerka, bo ja nie wiem wymalowaną, no i nawet która jest wymalowana grzebę. Grzebę. Jakby ja kubiałka sobie pyta, co ja mam oblekłe. Skłeżnie filców ci nie byle jać, to są only, stresy, bluza, jaka i coś na łeb. W tym roku ja taka młoda żeleza chodzą z siatkama, a ja chodzę z kosiczkiem. Ja przelazła 10 hektarów lasu. Ja mam bluz 5 grzebów na wsi. A mój chłop mamy tak mamy jest zdenerwowany. Ja mam tacie gusz na niego, że jemu nazbieram samych płetrusów i mu zrobię ZUS i krzyku, jak ładnie przyjdzie do roboty, witro cię we wtork. I pamiętam, on są naziar tych grzebów, tych płetrusów. Buena się bawci są bawią, ja śledzę wiórę z kontrabasu, a ci chce się ały betkły, tej wiera musi iść do lasu, a ci są bawią na kasiewach, jest traśły gniewu na płesiekły, bo tu nawet chłele piąty, łysy z remizę nikt nie neky. Masla ci ją stawiam mojej memce, bo to jest lesku robota, a ja do se wezmą bluz te prawdziwe grzeby. Dziewczęta siuką brudci do swojego brata. Nazdrzyta ci beniel. Lazła ją po kwiatę do łegroda. No i co tu je? To są banie, wieldzie banie. Rychtych łekoze. Witaj też w poniedziałek. Wczoraj była niedziela, ja mam na zbrunny grzebów. No i mój chłop zarzucił, że on chce ZUS z grzebów. I tej Magda Gessler, na kasiepsku Magda Gessler, wama płekuzie, jak sam robi ZUS z grzebów. Rocią. I ja wiem, że jestem dziwny człowiek i ja zbieram bluz na ci lepsze grzeby, ale mój chłop jest dziwniejszy i on chce bluz ZUS z prawdziwków. On z byle czego nie będzie chcą jest. Grzebę trzeba łebrać, umyć i płekrojeć, stać myli, ściać. Co my brakujemy? Brakujemy panewka, masło je pod spódkiem, tyle cebla, no i mam prawie 6 małych ceblów, no i grzebę. Do tego jest mam śmietana łesmanostka i 12, no i sól, pieprz. To są polmalinku piecie i tyle ja będę widzę, że to jest upieczony albo podpieczony, to ja będę wlewa śmietana. Ja to muszę tak zrobić, żeby mi łestało na witro do jajówni, żeby na frysztek za wiele są nie narobić z jaja. Śmietana je wlunu i ja wiem, że zaraz ktoś mi napisze, że to jest tłusty, bo jest śmietana łesmenostka, ale że ja i chłop jesteśmy na diecie keto, to my żrymy tłusty. No dobra, jemy, tak będzie lepiej. No. I z ósmą fertych, można go jest z bulwami albo z jacim chlebem. No i z kuchni żegnu z wami kasiepską Magda Gessler, a tak po prostu czemu ja muszę ćwaczyć takim gwizdą. Ja tak będę robić jak Gesslerka, że ja będę chładzać i śmergać i chłop będzie gotowy. Słuchaj tam. Trzeba lecą gadać, że jem na keto. Oni będą myśleć, że jem taką zdrów. Że ja bumków nie jem, nie. Ale co sama? Bluz, żeby chłop myślał, że ja jem to, co on je i że ja żadnych bumków nie jem. Ja. Ale jak on nie wyjdzie, to co nie liczy.